Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan as Sunshine at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kuman nga isalaysay ti kapadasak itibiyag. Sipud kaubing ko, sa anak as sinuportaran ti mismo nga inak. Ngem impateg, ken in respeto klatta ti inak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Sunshine, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Auntie Carla? Apay, anya ti pagam kataglablabaak. Auntie, apay asana ka na yun nga adda dito ni Mama? Ay na, urayam ni mamam, ta isunto ti pagsaludsudam. Sige, panawan na kung dito itani, mataktak ako na yan. Auntie? Alan, panawan na kun. Ayun gayam, ingkaman alaan di may sa asabon ijay. Sige, Auntie. Auntie, awan mat. Ayun gayam, kasano makitam kat bulsek ka. Sige, siya kun ti mangana. Ada kamin ka ni Jan, Carla. Nasaya at matngarod na da kayo. Nagado adamdamagan ni Sunshine kanya. Apay, di mo pala na ibaga iti ama ni Jan ti may papankin ni Sunshine? Saan pay? Kan saan man aday ti pagsaritaan ta? Ada kami, gaputa kinid daw dagiti kakabagyan ni Mario, adito iti pangsarungkaran da ni Jan. Iso akas iti sigod, ilamang mo pay laang ni Sunshine. Anya! Mama, adda kayo matgayam. Arakupan ka mat. Nalahos ton, aday wanak ta nagbara ti panawon ditoy. Mama, ilumang ka di manan. Wen, tano saan? Alaan da ka no makita da ka ditoy. Kasta ka di, Mama? Sige nga rod. Aglimang akon, kadyak rumrumwar. Pinanawan daklata da, Mama. Hindi da kayat nga isuro ija bagyo, Auntie Carla. Ala, husto daytan. Saan na bali, taadaak matakadwam. Hindi nakadipanawan, Auntie. Saan? Di ka agdanag. Tadi kanto panawan. Ibati kan dito School for the Blind, Sunshine. Dito'y ka, tapno makasursuro ka mat. Saan abale, tadadagiti house parents yun dito'y. Mama. Di ka agsangit Tama nga na ibagada, paspasangitan ka. Unay kamutan nga ubin. Damag ti mayadayaw kada kayo, Mama. Sigurado may kawag. Uray, taparakin kamot lang da ito'y. No makaadal ka, nasaysaya ato tibiyag mo. Uray, tasa nga pulo mo ton titawan mo. Sige nga rod, Mama. Panawan daklatan ditoy. Sige, umay kanto laangan sukunan inton bakasyon. Masapul amalpas mi nagkitoy nga inawan. Sakbay ang mga rugit ti klase. Intong malam. Wow! Nagdagatan ni ading ko nga gugas iti plato. Manong dyan? Adda kayo? Wen, ading ko. Kadwak ni mama. Umay ka. Ipakadakan iti house parents yo. Agsasarita tayo labiit. Wen, Manong. Kakadwa, mabit lang ha. Sangwag bit da manong ko. Sige lang, Sunshine! Inawagan na ti teacher mo, Sunshine. Ma-integrate ka kanon, tapno ije kan lugar tayo nga agadal. Agpaiso, Mama? Wen, iso nga apaman amalpas ti closing ti klase yu dito'y itaatawan.
iyawid dakan. Nasayaat nga rod no kasta, mama. Kayat kung tikas jay. Tapno maya si dagak kada kayo. Ako yung tanto amapan ije eskwilaan, ading. Wen manong. Mayap tikas ta. Ate Carla, adda akon. Ay na, maragsakan takalpasan ti do atawan na panagadal mo ije bagyo. Adda ka manin di ti lugar tayo. Wen auntie, kat maragsakan akunay. O alang nga rod, lalaingom ti agadal ha, kaanakan. Naka-enroll kan, Sunshine. Lalaingam ti agadal, ha? Di ka mangibabain. Wen mama, di kay madanagan. Taigaod ko ti agadal. Ay, harubang laang, ah. Tano saan? Pagsardengan ka laangan. Ikarik, mama. Agadalak anaimba. Kasla ka ano laang day di nag-enroll ka. Ngam ita, umadanin ti closing yo, Sunshine. Wen nga rod, Auntie Carla. Sinaysayaat mo kadimot laang ti panagadal mo. Wen auntie. Uy, amangan no adamot honor mo. Uray awan auntie. Basta na nga to ti grades ko. O ala, itapay laang. Kablaawan kan, Sunshine. Dumngag kayo iti baga, class. Asidegan ti closing. Ket addan first honor tayo. Kayat tso ka di amamuan? Yes, sir! Agulimag kayo nga rod. Tay baga, no asino dagiti adda honor na. Ti first honor tayo, ket awan sa bali, no saan ani Miss Sunshine Valdez. Pudno ka di tinangag ko. Ang tagtagain na paksalaang. Kaya ti second honor, awan sa bali, no saan ani Miss Lara Zamora. Wow! Kaya't maamuan yun to, no asino pa dagiti adda honor na, ken dagiti agawat iti award inton bakasyon nyo. Okay, class, dismiss. Agbati dagiti cleaners tayo. See you on Monday. Bye, class! Bye, sir! Ala, kas na tsak pala mamati itimbagan ni sir. Nasayahan, agawid ako. Kat ipadamag ko na ito kan ni mama. Sigurado ang maragsakan day jay. Nasayaat mo't nga rod, ano kasta? Adamot laangan maaramidam, apakaragsakak. Mama? Ay na, Sunshine. Naragsakak para kan kakaanakan. Agyaman ak, auntie. Amuyo, mama, auntie. Uray sa anak ka nag-first honor. Naragsakak lata. Tinapatag. Kat nakaadalak. Ay, dang nga. Nasaysayaat mo't laang ano, first honor ka. Ay, mapan ko man ket di padamag ka dagiti kukumari kan kakabagyan tayo daytoy. Anya? Saanan, mama? Ang mga no ibagada ba yung agparparamag tayo? Ay, basta, mapan ko ipadamag daytoy kadakwada. Congrats ka, anakan. Deserve mo met nga minti ag first honor. Agyaman ak, auntie. Isagot ko kada kayo tibaligi. Kasano ang napasamak ti kasjay? Si Kati first honor? Ngam sino katanda kalpasan lang ti talungal daw? Anya ti inaramid mo, ah? Tsaka mo, mama. Bye-bye, antayon. Na, Okay lang kanyak nga uray sa anak na first honor. saan ang mabalin? Siguro, pudno ti damag ko ano pa nagregalo di teacher yu di second honor. Isa binaliwan da? Wanan day ti bain? Tsaka mo, mama. Ang awan pari ko titi dayta. Ay, Awan ang yaman na kanyak.
Iso apang nga asiyo. Di kay kumaagungatan. Nakababa inti napasamak. Manong dyan. Anya nga ron ngay ading ko. Di mo mat nagayatan akas jeti mapasamak. Di nak maawatan ni mama. Bayamon ni mama, ading ko. Agbaaw tumatlaang tipungtot na. Masaksak tanak manong. Ni kumamama ti pangalak iti pigsak kadag iti kakastoy apasama kiti biyag ko. Ala, hustun ading ko. Ada aklaang dito'y akabsat mo. Agyaman ak manong. Taure agkabsat tala iti na. Marik na ka napatagakan ka. Rumbang lang nga ipatag ka. Gapot agkabsat talata. Mama, nakapasak iti acceleration test. Uray sa anak ka nung nag-high school. Mabalin. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno nalpas kan to adagusan. Kat makatrabaho kamutan. Kaya't ko kumamat na mapadasan ti high school life ako nada, mama. Oray sa anan. Sayang laang ti oras mo no agadal ka pay lang iti high school. Kakaiso na mabalin mo ti agkolehyo adagos. Sige nga rod, mama. Surutak ti kayat yu. Rumbang laang. Gaputa siyak ti inam. Kat amok ti pagsayatam. Anya mo tan? Kurang matit itag ti sponsor mo abos-bos sa iti panagadal mo. Mama, kasano nga rodan? Ay, jak amo. Awan amo ka pangalaki ti pagnayon iti busbusam. Sumardeng kan sa laangan. Ang sayang mo't ngagsardengak, mama. Kat anya nga rod ngay, amo mo't nga awan pangalaak, saan mo't tan amang mangtad dyan na laing nga amam. Mapanak sa langan ag-training iti masahe iti bagyo, mama. Dakan ka dayta. Tano siya? Talagang awanan maaramidak. Sige, mama. Ilapas ko lang dahito a semestre. Kalpasan na, mapanak tun iti bagyo. Sunshine, ading ko. Sigurado ka din amapan ka ije bagyo? Wen manong, jak matan makapagtuloy nga agadan. Ay, sayang mo't ti panagadal mo. No adala ko maaramidak. Wen nga rod. Angam, bareng napintas tigasat ko ijay bagyo. Tabareng maituloy ko matlang ti agadan. Ay na, kaanakan. Kailiw kan tumanan. Ay, awan tumanan ti kadkaduak dito'y balay. Sana bali, auntie. Sarungkaran kayong tulata. Padasakla tigasat ko ije bagyo. O, alang nga rod. Ngam ni agan-anad ka akanayon ijay kaanakan. Wan, auntie. Kat agyaman ak unay. Ay, agyaman ak. Adda akong diti paggiganak. Aginanak matan. Madamati training ko iti panagmasahe. Sapay la ko ma. Tamakastrakak to adagos iti trabaho. Inton malpas ti training ko. Ni mama. Hello, mama. Kumusta kayon dita? Makabulan mo ditan. Nalpas mo ka din ti training mo. Saan pa'y mama? Ngam, umadanin. Barang makastrakak adagos iti trabaho. Nasayaat mo to kasta. Tapno mapawitan naktumot laangan. Wen, mama. Sige ha. Tani, makaturturog akon. Bye. Di nakpaymot kumustaan ni mama. Kasla kwarta laangan tinang nangruna kan kuana. Hanggang uray no kasta.
ipatpatag ko lata. Gaputa isuti inak. Babaan iti asi ti Apo, nalpas kumutla ang ti training ko, kat nakastrekak iti trabaho. Diyakon na ituloy ti panagadal ko, gaputa nakiasawa akon. Ita, addan may nga anak mi iti asawak. Kat uray addaman pagkurkurangan mi, ipateg, kanjak to ipalubos a mapadasan ti anak mi, tinapadasak iti inak. Alakastan kat agyamanak. Sapay kumata nakaibati iti adal, daytoy akapadasak. Tuy pagayam mo, Sunshine. Sunshine pagayam ko, awan mat siguro ti ina, adi mangipatpatag iti anak na. Ngamkit di, amang ano saan laeng syuwi ti inam. Ang amala, ituloy mo nga ipaay ti respeto kan pamatag iti inam. Gaputa dayta ti maiparbang. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Sunshine at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.